Aloh. Nyo tejek. Sakik mok. Oh, anok jate, gaseng lah. Aloh, ha. Geno gak ni Awe? He? Mek beli belako doh ni, nga bata golek denga ni hok tak golek gapo, kain selimuk gapo, mek beli belako doh. Ha, ha. Ye duk gaseng sangak. Aloh, tak leh tubik lagi. Duduk dale dulu Awe, tak sapa bule lagi. Ha, duduk dulu, duduk dulu. Pulok doh. Ha, lapa ni lagu ni ni. Awe lapa. Tunggu seta. Aloh. Geno Awe ni roti raso mase-mase ni. Awe. Raso lah. Ha. Royak doh Awe. Nok berok. Buke anok nok berok ni. Mok nok berok. Roti mase. Lah, Pok Jo. Mai wak pelepok po di Putrajaya Malaysia ni? Oh, aku mai kijo lah sini. Aloh, duit gaji banyok cerak. Sikit takdok banyok mano li, 80,000 yo bule. Alah, mai kijo di เมืองไฮโซ ni hok Malaysia lu weh. Banyok tu 80,000, pah mu kijo gapo? Tak apo lah, hai, mu tak suruh kecek banyok, aku nok masuk kijo doh ni. Tak apo lah. Kijo doh. Ha, tak apo. Kijo gapo? Alah, nok tahu belako teh. Kijo gapo, gapo? Ha? Jupo mu kijo doh, eh. Lalu, lalu, lalu. Lah, 80,000 bule. 80,000 bule kijo gapo ni? Kito lah ike. Weh, Putrajaya. Tak sambung. Tak sambung. Pelakon terbaik. Geng. Pandai kau berlakon. Dok sambung jugo. Mana jatuh? Ha, ambik lah. Ha. Genonyo. Bejale ganonyo. Lulah, Nadia. Ni, yo mari sini ค่ะ KUD Putrajaya Malaysia ค่ะ ni ไอดอลฝั่งไทย Cik, jual gapo? Macam-macam ado ni. Siapo-siapo nok mari beli, mari sini lah. Ha, kalu suko ambil-ambil kakok-kakok ni keno ni. Jadi yo he. Mari ถูกรับเชิญ sini ได้ ค่าตัวแพงน่าดูละ Ahai. ตายแล้ว Apo keno? Aku nok kijo doh. Mari sini duk nate ni. Yo mari sini duk nate ni. Ha. Tak leh lah, keno wi demo tahu lah, mai wak gapo di Putrajaya. Sedap ko? Make so tu kito tak tahu lagi. Kato gapo nak sedap pulo. Hok ni hok masih. Eh, sedap weh. Tok tahu tu klepek ni. Aduh, bos sedap ke? Keno lah layan tigo. Ni hok Ni hok manih ha. Ha, satu ekor. Yang empat. Buat sedap lah ni. Boleh beli, kena beli lah, so. Kena beli. Ha. Ada beli mula leh. Terima kasih. Bye bye. Thank you. Kak Amah, apa? Nak kita kat apa ni? Tu, ni kat dua. Nak beli gapo ni kita kat dua? Tu, nak pergi beli baju sementara, ada janji nak beli baju sementara. Ha, Kak Amah. Gapo? Kasut Yoko hile. Mu tok mano? Lah, Yoko pecak sini doh, saat ni tak ado ni. Pas Yoko pecak nak gapo kasut? Lah, mama ni Yoko nampak gambar kasut lah, Yoko kena pecak kasut. Sini tempat bagi kasut, bukan suruh pecak kasut. Eh, Yoko ni kasut ni. Sini ni. Lah, apa tu Yoko pecak ni ke? Kan ada ni. Dah nak bagi mano malah ni.